Baik, saudara mahasiswa semuanya, selamat jumpa kembali di mata kuliah kita, Profesi Keguruan. Ya, hari ini kita sudah masuk pada sesi terakhir, ya, sesi ke-8. Nah, sesi ke-8 ini, minggu ini kita akan mempelajari tentang meningkatkan kemampuan profesional guru secara berkelanjutan. Setelah mengikuti sesi ini, secara umum Anda semuanya dituntut untuk menguasai kompetensi yang mampu mengembangkan pengetahuan profesional secara berkelanjutan. Yang pertama, menjelaskan hakikat kode etik guru, menerapkan kode etik, kemudian mengidentifikasi berbagai upaya dalam mengembangkan kemampuan profesional, dan yang terakhir mengembangkan kemampuan profesional secara berkelanjutan. Nah, pada sesi ini teman-teman semuanya silahkan untuk bersiap-siap untuk UAS, ya, ujian akhir semester. Kemudian di sini ada beberapa hal yang perlu diselesaikan juga. Yang pertama, kehadiran materi inisiasi jangan lupa dibaca, diskusi, kuis, dan yang terakhir tes sumatif. Ya, baik itu saja, saudara-saudara semua. Terima kasih atas partisipasinya selama 8 sesi. Mohon maaf jika ada banyak salah-salah dari saya dan jangan lupa untuk selalu semangat dalam belajar. Terima kasih.